Mi nombre es Irene Monterros, soy un músico profesional y yo toco viola y voy sentada allá. La viola tiene las mismas cuerdas que tiene un cello, pero en una caja más pequeña, entonces no es tan perfecta la viola. Y a mí eso me gusta, es como nosotros, nadie es perfecto. Nosotros vivimos en una finca en Costa Rica. Sí, son 16 perros. Pues ahí están por todos lado. Esta fue la, es la casa donde yo nací y crecí. Y me casé y me fui a vivir ahí. Él es mi esposo y mi hija, Ana Lucía, mi esposo Adrián. Traela, gordo. Sí. No es porque está gordo, es que aquí gordo-gorda es como cariño. Bueno, también estoy gordo, pero yo no lo veo. No, yo no digo que está gordo. Sí, eso nos, nos complementa. Él es como más <laughs> negativo, yo soy más positiva. Entonces, entre los dos. Por eso yo pienso que hacemos casi una persona normal. Somos como una familia pingüino, que uno sale y otro entra. Yo trabajo de ocho y media, once y media en la orquesta. Adrián trabaja de 6 a medianoche. Ella es la que nos viene a despertar, pero pues abre la puerta como a las 5 de la mañana, abre esta puerta y de repente uno la siente es encima de nosotros. <laughs> Siento a veces como que yo tengo diferentes trajes y a veces es el traje de mujer profesional, a veces es el traje de mujer doméstica porque ser esposa y madre siempre están presentes, es un rol que nunca se acaba. Yo puedo recordar algunas ocasiones donde toqué terrible en algún recital. En lugar de sentirme triste, he tenido que esforzarme mucho. Y creo que eso es bueno porque me ha servido no solo con la viola, la verdad, sino también con la familia. Porque requiere esfuerzo y trabajo. Yo estoy muy agradecida de tener a un esposo que me apoya en todo porque yo siento que si él no fuera tan dedicado, yo probablemente hubiera pensado inclusive en, en renunciar. Para estar con Ana Luz. Yo creo que, que el amor de Dios está por todo lado. Y lo siento no solo con mi familia, sino cuando yo estoy tocando con la orquesta, hay momentos tan sublimes que uno siente, ¿verdad?, que hay algo más grande que uno. Pero que de todas esas cosas, siempre la más importante serán los hijos y la familia. Muchas veces no sabemos si estamos haciendo las cosas bien o no, pero tratamos de hacer nuestro mejor esfuerzo. Mi nombre es Irene Monterroso, soy mamá, soy esposa, soy violista y soy mamá.